We read and listen to the news concerning dam construction on the Mekong River, from its source to its tributaries, and we come to an understanding that the lives of those living on the riverbanks may be changed forever. That initial understanding has come to shape the purpose of our new journey, in which we get to meet Thong Suk, a 28-year-old bull elephant in musth. We also meet Wudh, a mahout from Pa Klai who inherited the status from his father. We then meet Kum Pun, who teaches us the meaning of laughing with tears, and a boy named Moss, a volunteer guide who conducts his life in very dangerous situations. We begin our trip in Luang Prabang before crossing the border into Thailand and into the Chiang Khong district of Loi province. Along the Mekong of the present day, what is it like to have one's life tied to the river system? Join us as we discover the answers through the little voices of the people who grew up on the Mekong riverbanks on this episode of Spirit of Asia. The ways of life north of the XAYABURI Dam. The Nam Khan River flows through Luang Prabang. It's a major tributary of the Mekong River, which it joins at Luang Prabang, and that point of intersection is called Pa Klai. Lifestyles all along the landscape have become an attraction for travelers from all over the world. The same level of significance applies to the Songkran festival, in which water plays a central role. Also, this region lies to the north of the XAYABURI Dam, which is a run-of-river dam designed to produce hydroelectric power, most of which is purchased by Thailand. Beginning in Luang Prabang and traveling southwards, this trip causes us to reflect upon how different it was 6 years ago when we were traveling north of Luang Prabang along the Nam U River, another river that joins the Mekong. For our trip 6 years ago, we did not have access to any roads. We traveled by boat, navigating the river's formations. Both sides of the river were full of villages where children catching fish tended to be a common sight. We remember well that we were invited to have a small meal full of memories of friendship. We also remember watching the adults using the water all along both sides of the river.นี่เราว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าทำไมว่ายน้ำไม่เป็นน่ะอยู่ใกล้น้ำอ่ะอยากว่ายน้ำเป็นไหมแล้วปกติเพื่อนว่ายน้ำเป็นไหมไม่เป็นเหรอบุกเคยจะลิ้นน้ำแล้วเด็กชะไม่มีอ่ะบุกคือเด็กที่ทำไมเขาไม่เล่นน้ำอ่ะค่ะแต่ว่าอาบน้ำเขาก็ไปอาบอยู่เฮือนเลยอาบน้ำอาบอยู่เฮือนเลยแล้วเมื่อก่อนปู่อาบน้ำไงอาบอยู่ในห้องน้ำเลยแต่ว่าเมื่อก่อนอาบน้ำก่อนก็อาบน้ำคลองแล้วก็เลยต้องว่ายน้ำเป็น This area was once the location of a pier that was part of the travel route throughout the river.
When we imagine how active it used to be in these parts during a time when people were traveling about, it's such a huge difference compared to the quietness that we are now witnessing before us. Those who used to work as boat drivers have taken their boats to provide services elsewhere. The pier has been replaced by fishing rafts, which have become popular in these parts, since fishing rafts don't stand the risk of getting flooded without warning. มีเวลามันปล่อยน้ำไปเขาก็ยับลงไปขยับลง เวลามันอุดไว้เนาะน้ำยืนเขาก็ดึงขึ้นเพราะมันลิงติงตัวได้นะเวลาน้ำยืนขึ้นน้ำใหญ่เขาก็ดึงเข้ามาเวลาน้ำลดเขาก็ลดลงไปน้ำใช่แต่ถ้าอย่างนี้คือจมเนาะนะปลาหายหมด From 6 a.m. onwards, Kum Pun and her husband arrive at this garden to tend to the vegetable patches that have been generating the family's primary income. Material carried by the river is deposited and settles here as the river loses its speed and energy to transport material. This area serves as a fertile agricultural land because it's made up of deposited silt from the river เอาไป flood. ทำอะไรได้ For this reason, Kum Pun is especially proud of her accomplishments in growing vegetables. มันผักอะไรนะแม่ ผักหน้า ผักกาดหน้าเอาไว้แกง We ask Kum Pun if this is her house, and she tells us that she has 2 houses. ย้ายไปนี้แม่ได้เงิน2 หลังเบื้องต้นมี8 คนครอบครัวน่ะมี8 คนแล้วก็พอดีว่าเพิ่นมาเอาข้อมูลไปแล้วก็พ่อเสียยังแต่แม่กับลูกกับบัดนี้ลูกก็สว่ายกย้ายไปอยู่น้ำพัวอยู่น้ำเมียได้แล้วก็แม่นแยกสมโนออกไปปัจจุบันนี้ยังอยู่5 คน5 คนแล้วอยู่เฮือนแต่3 คนแต่ตัวน้อยกับ2 เท่านี้ น้ำเข้ามาสูงสุดถึงไหนแม่ มาจุอันบนตัวนั้นต้นมะฮุ่งนั้นต้นมะฮุ่งตัวนั้น แต่เมื่อก่อนที่แม่ถึงไหนนะ ลึบลงพุ่น กลางห้วยนะ กลางห้วยพุ่นพุ่นตัวข้าวตัวน้อยนะกลางห้วยนะข้าวตัวน้อยตัวนั้นนะเราไปพุ่นตัวเหยาวนั่นบ่แม่นตัวนี้กลางห้วยมันค่อยๆหายไปหรือว่ามันทีเดียวมันหายเลยนำยังขึ้นมาเลยน้อยหยับขึ้นมาก่อนสร้างเขื่อนว่าหรือว่าสร้างเขื่อนเรานำขึ้นมา Her actual house is situated at the foot of the mountain. The house is part of a project organized by the government for those who have been affected by the building of XAYABURI Dam, since the water levels will rise higher than before once the dam begins to operate. บ้านจัดสรรคือบ้านที่รัฐจัดให้อะแม่นว่ารัฐจัดเขาย้ายคนที่นี่ไปแม่นแหละทำไมอันย้ายห้องน้ำนี่ทำไมต้องย้ายด้วยน้ำมันท่วมใช่ไหมน้ำมันแบบว่ามันยื่นมามันจะดันพื้นมาเนาะมันเดี๋ยวนี้มันก็อมมาโอ้เราโดนไปเรายันแบบว่าเยื่อสึงหน้าสไลด์ลงหน้านี่แล้วที่ไม่กลัวที่ดินของตัวเองหายไปเหรอมันหายไปแล้วหายไปด้วยหายไปเยอะแล้วเขาก็เลยเหมือนจัดสรรที่ให้ตรงนั้นให้แม่ไปทำอยู่แล้วมันกลัวทำไมนะแม่กลัวอันงอนหินโอ้งอนหินแม่เลยแล้วก็บ่มีคนไปแด้หุ่นน่ะมันมองไม่มีคนอยู่มีคนบ่มิดอยู่บ้านครับมันแบบว่าทางไปแนวนี้เนาะแล้วหลังนี้ก็ปิ้นกลน่ะพี่ตัวนั้นก็ปิ้นกลมาจุกันน่ะเอาปิ้นหลังสะจุกันสิแล้วปิ้นหน้าออกกันบัดนี้ผู้นี้อยู่ข้างหน้าผู้นั้นก็อยู่ข้างหน้าแล้วมันมองได้บัดนี้นะมันยังไงมองนี่คือยังไงห่างไม่รู้สึกเป็นเพื่อนบ้านบ่ไม่สนิทกันไม่แล้วมีพื้นที่เพาะปลูกให้ได้ไหมไม่มีเอาทำงานนะมันกว้างเท่าไหร่นะแม่กว้างเท่าไหร่นะ20 คูณ 30แม่เขาก็สนับสนุนให้แม่ปลูกเห็ดแต่แม่บอกไม่คุ้มปลูกเห็ดไม่ทั้งหมดเลยแข่งขายปลูกเห็ดไปเลาะขายก็บ่ได้ขายเหรอแบบว่า
เฮาบ่ได้ขายคืออันตะกี้เนาะเฮาอยู่พีแล้วบัดนี้เฮ็ดเครื่องค่ายมันเฮือนก็หม้อกันแด้แล้วเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ขายเฮาก็พอได้ใช้ได้จ่ายหลังจากว่าย้ายไปอยู่พุ่นเราเฮ็ดแล้วก็บ่ได้ขายเพราะมันเป็นทางซอกลีกหาปลาเหรอดีไหมบ่ได้หาก็พอมีแต่เซามองตำนี้เฮาบ่มีเหือคุณแม่ขายผักได้วันนึงเท่าไหร่มื้อ3-40 พันนี่แหละโอ้เยอะนะเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ30 พันจ้า30 พันก็100นะ100กว่าบาทแต่ขายเห็ดได้เท่าไหร่ขายเห็ดบางวันก็บ่ได้จักกีบคนแถวนี้ไม่กิน Kum Pun can still laugh even though her life may not be so smooth. For dinner, she is preparing steamed jackfruit and pladak fermented fish, since her husband has caught some small fish. We are curious as to why we haven't seen the locals catch any large fish on our journey since we left Luang Prabang. Where in Laos can we eat large Mekong fish? All along our journey, people tell us to go north of the XAYABURI Dam. In the area around the dam, new businesses have emerged for the locals. These businesses of rafting tours have only just started making a profit for the owners. This raft has been adapted from one that used to transport people across the river back in the days when there was no bridge near Ta Dua. The owner has turned the raft into one that accommodates tourists, which is in line with the government's tourism policy to open the zone north of the XAYABURI Dam into a landscape viewing destination. Food for tourists is prepared from the fish caught from surrounding areas. The raft owner tells us that he frequently used to catch large fish weighing 10 kilograms. After the construction of the dam, there has been an increase in the number of large fish because the water here is much deeper than near the end of the dam. Today we find out if we have enough luck on our side to catch a fish and what size. ออกไปหาปลาไกลบ่เช้าแล้วประมาณ12 โมง51 โมง52 โมงเขาเจ้าก็มาส่งเฮาออกไปไกลบ่หาปลาก็ไปหาอยู่เร็วออกแอมมูนี่เรือกันทางนาเขื่อนได้มาเยอะมั้ยบางมือก็ได้มาหลายบางมือก็ได้4-50 โลบางมือก็ได้ผู้10ปลายโลผู้5-6 โลบางมือก็เป็นทิศก็บ่ได้ตัวใหญ่ให้ปลาอันใดทั้งใดหลายตัวใหญ่ตัว8-9 โลก็มีตัว6-7 โลก็มี On both sides, we are surrounded by mountainous landscapes. On one mountain, we see a large village settlement nestled as a collective on the slope all the way down to the bottom of the mountainside. In the old days, there was a small Kamu village of only a few households. เป็นบ้านเก่าเป็นบ้านวีดเป็นบ้านขมุกนะแล้วตัวนี้มันตั้งเนินยับยายแต่ตั้งเนินขึ้นมาอยู่นี้แล้วตัวนี้ก็ที่ไม่ได้ยับยายไม่ได้มาอยู่นี้ After seeking refuge from the floods that resulted from the dam construction, the inhabitants of the 4 villages moved here called Nung Sawang, a village organized by the government. Our boat stops at this village pier, and we get to witness the current lives of the villagers. The men farm the land and raise the livestock in an area further away. Some go back to the areas near their old homes to catch fish, crabs, and prawns because there is a small yet abundant water source. เอามันอันบัดนี้มันอยู่กองเด้เนาะแบบ
เฮาห้าหน่อไม้ห้ายังมันก็ง่ายมีปูมีปลาหลายนะบนห้วยอันตัวปักเนินหั่นนะ ห้วยมันใหญ่ แม่น แล้วทางรถบ่มี แล้วคน มีแต่ทางเรือ มีแต่ทางเหือตะกี้ทางรถบ่มีนี้มันบ่มีคนไปห้าไร่แล้วมันก็เลยเลือกกินยาสายตอนนั้นนะปูมีปลาไร่มีทางรถฮอแล้วบ้านแล้วก็ไปเดี๋ยวนี้ ตอนนี้กลายเป็นอะไรคะ บ่อนนะ บ้านเดิมบ้านกับบ้านสถานีไฟฟ้า อ๋อ มันเฮ็ดแคมป์หลายๆบนปลูกเฮือนหลายๆแหละบนบ้านเก่าน่ะ ปลูกเพลินงามๆ แม่นเอาพวกเฮานี่แล้วเพิ่นก็ไปตั้งเฮือนงามๆอยู่ เสียดายเนาะ เขาเป็นสถานีอยู่ คันเฮาเอาเฮากลับไปอยู่เพิ่นเฮาก็ไปเอ้ย อยู่วันนั้นหากินง่ายนะ แม่นบัดนี้มันก็สิยากแล้วมันคนหลายแล้วเดี๋ยวนี้ แล้วเมื่อก่อนทำร้านขายของนี้ปะคะ แม่น อ๋อ อยู่บ้านเก่าแม่ก็เฮ็ดอาหารขายของ เห็นว่ามีคนย้ายออกไปจากตรงนี้เยอะ แม่นพวกส่วนใหญ่พวกอยู่ลุ่มนี่น่ะบัดนี้ ย้ายมือเทิง เขาเจ้าย้ายไปเทิงเด้อเขาเจ้าย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองเด้อไปอยู่เมืองนานก็มีอยู่ไสยะก็มี ทำไมย้ายอะคะแถวนี้ มันดินเขามาแทกดินแล้วดินบ่มาตรฐาน อ๋อ ยามันสไลด์แล้วก็เลยย้าย Thong Kum tells us that she moved here over 9 years ago. After the move, the government organized a settlement as well as farmland further away in back of the mountain. The government also supports 6 trades, and it is up to the individuals to maintain those trades. บนทำมาหากินสะดวกสบายมันบนห้าอาชีพห้ามันมี6อย่างพุ่นน่ะเนาะแปลว่าอันน่ะครอบครัวนึงได้6กิจกรรม6อย่างอาชีพเพิ่นให้น่ะมีเลี้ยงไก่มีปลูกเห็ดแล้วก็มีอันน่ะเครื่องย่อยแล้วก็มีหาปลาก็มี6อย่างเพิ่นให้น่ะ แล้วแม่ทำอะไรบ้าง แม่หักษาใดนี่แปลงรถแม่ก็หักษาใดเนี่ยอันนี้เพิ่นอาชีพเพิ่นให้แล้วตัดเสื้อผ้าตัดเนียบนี่ก็แม่นเพิ่นเอาอาชีพให้นี่แล้วเลี้ยงไก่ก็แม่นแล้วอันน่ะปลูกผักก็แม่ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ สวนครัวนะแล้วเครื่องย่อยนี่แม่ก็ยังคือเก่าสินะแต่ว่าหักษาใดอยู่อาชีพเพิ่นเอาให้น่ะบางคนให้หมดไปได้บางคน บางคนทำได้บ่ บ่ได้บางคนหมดไป เจ้ามันเจ้ากันคิดไล่บ่ คือบางคนเขาก็ถนัดทำไร่ทำสวนอย่างเดียว แม่นแล้วมาอาชีพค้าขายเขาเจ้าก็ไปบ่รอด สร้างคิดไล่ว่าเอาเท่าใดมาขายเท่าใด Another lifestyle aspect that has changed for the people of the Mekong riverbanks north of the dam is the obligation of paying electricity bills. Previously, the people used water from the streams near their homes, and electricity generated stream hydropower. All this was free of charge, but after moving here, they had to pay electricity bills. For many households, if they are struggling with their earnings, that means having to pay those bills with their savings. ตอนย้ายมาครั้งแรกนี่คิดว่ายังไงจะดีบ่ เอาก็มาตามโครงการแล้วนะเพิ่นว่าเพิ่นมาแล้วได้ก็มาก็ดีหลายอย่างมาอยู่สิก็ดี ไฟก็สะดวกนำก็สะดวกดี น้ำไหลไฟสว่างดีซะ แต่เสียเงินอยู่นะ เสียเงินแม่เลยโอ้ยเราแต่ว่าคันบ้านนี่เพิ่นเฮ็ดบวมกว่านี้นิดนึงโอ้ทึกใจบัดนี้มันขึ้นไปนี่ลูกขึ้นไปแม่มันเป็นทางผูกขึ้นไปนะมันสัน เป็นตะลิง มันขึ้นไปคันเพิ่นปรับให้มันเพียงกว่านี้ได้โอ้สบายดีมันก็ตามโครงการเพิ่นเล่นเอาเพิ่นเฮ็ดให้เฮาเนี่ยได้เฮาก็อยู่ในนั้นเฮาก็บ่ได้บ่ใส่โตว่าโตข้านเพิ่นยังเลยเนาะเฮาเป็นลูกบ้านลั่นเมืองเด้เฮาบ่เป็นเจ้าเมืองเจ้าแขกดิเนาะ Those listening to these stories may have some questions that come to mind. But traveling has taught us that each place has its own political, social, and economic context and local ways of thinking that are inevitably shaped by those very contexts. As we say goodbye to this village, we only think of our river experience from 6 years ago
that has become a good memory. We do understand that every country in the world has set its compass towards the road referred to as development. It just depends how we develop, without abandoning our roots, beauty, and cultural identity. ได้ปลาจากตัว ได้ตัวหนึ่งแล้วจับอย่างใดตึกเบ็ดเอา Meeting Om constitutes that small moment in which we are inspired to think that development in Laos cannot take away this core of humanity, and what we have been waiting for has finally arrived. ข้างล่างมาเลย The largest fish we have seen on this trip since we left Luang Prabang makes everyone smile. Mình cả bên phân tìกันตุ้มตั้มเลยครับนี่บ่มีหยังแล้วนี่มัน On our next episode, we continue traveling along the Mekong River in Laos to observe the lives of the Mekong people who live near the end of the dam close to the border of Thailand in Chiang Khon district of Loi province. We'll find out if our most recent catch will be the largest fish that we get to see on our journey. So join us next week on Spirit of Asia.